La casa de Bernarda Alba. La Poncia. Sobran sillas, pero que se sienten en el suelo. Desde que murió el padre de Bernarda no han vuelto a entrar en esta casa. Ella no quiere que vean su territorio, joder. Criada. Contigo se ha portado bien, pero a su manera. La Poncia. 30 años aguantándola, soportándola, contándole todos los cotilleos, sirviéndole y de todo. Y aún así una mierda me ha dado. Mal rayo le parta. Criada. Mujer, no seas así. La Poncia. Pero yo soy más mala que ella. Lo que pasa es que yo me aguanto para no gritarla. Mis hijos trabajan en sus tierras y ya están casados. Pero un día me hartaré de ella y le mandaré a la mierda. Criada. ¿Y cuándo será ese día? La Poncia. Cuando llegue ese día me encerraré con ella en una habitación y le diré de todo, hasta que se me acaben los insultos. Tiene 5 hijas feas. Bueno, quitando a Angustia es la mayor, que es la hija del primer marido y tiene mucho dinero. Criada. Ya quisiera tener yo lo que tienen esas niñas. La Poncia. Nosotras tenemos los pies en la tierra, bien puestos y bien orgullosos de ello estoy. Criada. Esa es la tierra a las que no tenemos nada. La Poncia. El último rezo, me voy a oírlo. A mí lo que más me gusta es cómo canta el cura. En el Padre Nuestro subió la voz que parecía el canto de un pájaro por la mañana, pero en plan bonito. No sé si me entiendes. Claro que al final dio un gallo que madre mía. Pero en la misa de mi madre, que en paz descanse, dio una misa que retumbaba toda la iglesia, y cuando decía amén, era como un eco en una cueva.